Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM mak Kristu hadomi. Hasoru malu fali ho ha'u, Padre David Alves da Conceição, iha ita-nia reflesaun ba Adventu. Adventu, hein ida ne'ebé atu mai. Maluk sira, ita hotu hatene. Wainhira ita prepara ba Páskua, preparasaun Páskua ninian naran Kuarezma. Nune'e mós ita prepara ba Natál, ita hatene Adventu. Adventu fahe ba domingu haat ou semana haat, ne'ebé ita ba iha parókia sira ita nota Adventu ne'e hosi lilin haat. Domingu primeiru sunu lilin ida, i lilin ida-ne'e sunu durante semana ida primeira ne'e. Hafoin tama ba domingu segundu, sunu lilin ida segundu, hatudu ita tama ona ba segundu domingu ou segunda semana tempu Adventu ninian. Nune'e to'o sunu lilin haat ne'e hotu, sinál katak ita besik-besik ona ba Natál. Maibé maluk sira, tempu Adventu ne'e rasik fahe ba rua. Ida hahú hosi primeiru domingu Adventu to'o dia 16 de dezembro. Hafoin ida segundu tempu hahú hosi dia 17 de dezembro to'o dia 24 de dezembro, ou Natál loron. Maluk sira, tempu rua ne'e, primeiru domingu to'o dia 16, Maromak nia futar lian sira ne'ebé ita rona iha loron domingu Adventu ninian ka loron baibain Adventu ninian, ita rona ko'alia kona-ba sinál tempu ninian. Sinál atu hatudu katak buat hotu sei remata, buat hotu sei hotu. Hafoin dia 17 to'o 24, ita rona ko'alia kona-ba ki'ikoan ida ne'ebé sei moris, ida ne'ebé hatudu ona, prepara ona ita ba Jesus Kristu ne'ebé atu moris iha Natál. Maluk sira, Adventu liafuan ida-ne'e hatudu katak atu mai ou mai. Entaun Adventu ita hein ida ne'ebé atu mai, ida ne'ebé atu mai ne'e nia la'ós ema kualkér ida, maibé nia Maromak Fillu, Jesus Kristu, ne'ebé atu halo an sai ema. Maibé maluk sira, tempu Adventu, ita baibain em geral, sarani baibain hatene katak Adventu tama ona, ita prepara an atu selebra festa boot enkarnasaun Jesus Kristu sai ema iha Natál. Maibé, ita mós iha liturjia hanorin katak tempu Adventu la'ós prepara atu simu de'it Jesus iha Natál. Ida simu Jesus iha Natál, ne'e ita dehan katak selebrasaun istórika. Tanba hosi parte ida, Natál ne'e aniversáriu. Igreja hanoin fali tempu ne'ebé Na'i Maromak Fillu halo an ba ema, moris iha mundu, moris iha ema nia leet. Tun mai iha mundu, buka ita ema ne'ebé la'o sala dalan, la'o dook hosi Na'i Maromak. Maluk sira, Jesus Kristu ne'ebé mai tiha ona, tinan 2000 liubá. Nia la'ós mai hotu remata ona, lae. Nia mai nia harii hela kreda, nia bolu eskolante na'in 12, tuir nia atu kontinua Jesus nia misaun. Jesus harii hela kreda, i kreda ida-ne'e halibur ita hotu-hotu. La iha ema ida ne'ebé la'ós kreda ninian, la iha ema ida ne'ebé la'ós Jesus ninian. Ema hotu ne'ebé simu ona batizmu, nia halo parte ona iha kreda ninia oan sira, i kreda ne'ebé Jesus harii. I Jesus rasik dehan: Ha'u sei hela nafatin ho imi to'o mundu ne'e lakon. Ne'e katak Jesus ne'ebé istorikamente tama iha mundu sai ema iha tinan 2000 resin liubá, nia kontinua hala'o nia misaun, nia kontinua hamutuk ho ita. La iha minutu ida ne'ebé Jesus husik hela ita. Ne'e katak, maske ita-nia matan la haree, maske dala ruma ita ladún hanoin kona, ita ladún preokupa, maibé Jesus hela nafatin ho ita. Ne'ebé pasadu Jesus moris ona iha mundu, prezente Jesus servisu nafatin ba ita-nia salvasaun iha ninia kreda, maibé ida seluk ne'ebé eskatolojia ou parousia, katak Jesus sei mai fali iha loron ikus. I nia mai hanesan liurai. Nia mai atu halo saida? Nia mai atu halibur fila fali ita hotu? Hafoin sei haketak ita ba sira ne'ebé iha mundu ida-ne'e hamutuk nafatin ho nia iha ninia kreda, bele servisu buat barbarak-barbarak, maibé servisu ho nia an ho laran, hodi hanoin katak tebes duni. Ha'u ne'e Jesus ninian. Ha'u la'ós mundu ninian. Ha'u la'ós ha'u-nian rasik, mundu la'ós ha'u-nian. I hola konsiénsia katak tebes duni. Jesus mai buka ita iha mundu ida-ne'e, ita halo buat hotu hodi nafatin nia. Entaun, Adventu halo ita hanoin fila fali katak ita prepara an atu simu Jesus, atu selebra festa Natál, Jesus tama iha mundu. Maibé mós, ita prepara daudauk ita-nia an. Jesus ida ne'ebé sei mai iha loron ikus. Mai iha loron ikus ne'e mai ita ida-idak, ita la hatene. Mai ha'u ida ne'ebé ko'alia daudauk ne'e. Bele aban, Jesus mai hasoru ha'u. Ida-ne'e mak parousia, ida-ne'e mak eskatolojia. Ne'ebé iha sinál sira ne'ebé hatudu katak Templu Jerusalém nian mós sei naksobu loron ida. Jesus dehan katak, buat ne'ebé imi admira, imi gaba, imi sei haree katak fatuk ida la hela tan iha fatuk seluk nia leten. Buat hotu sei naksobu, buat hotu sei rahun, buat hotu sei to'o ninia rohan. Nune'e mós ita-nia vida rasik, ita hotu nia vida sei to'o iha rohan. Ita-nia moris sei hotu, sei remata. Entaun ida-ne'e konvida ita hotu-hotu atu prepara ita-nia an. Maluk sira, prepara ita-nia an ida-ne'e orsida ita sei halo reflesaun iha Evanjellu ne'ebé ita sei akompaña, maibé keta haluha. Ita-nia preparasaun ida-ne'e la'ós preparasaun hanesan dala ruma joven sira, ki'ikoan sira dehan ba apá ho amá: Apá, sosa ha'u-nia sapatu foun, amá, sosa ha'u-nia vestidu foun. Se la sosa ha'u-nia sapatu foun ka, ha'u-nia kalsa foun, ha'u-nia vestidu foun, Natál ha'u la bá misa ida. Ne'ebé ba labarik sira mak ne'e. Natál ne'e, ha'u tenke hatudu an foun. Maibé ida-ne'e konvida ita atu la hela de'it iha sapatu foun, la hela de'it iha kalsa foun, vestidu foun. Maibé konvida ita tama kle'an liután ba laran. Hanesan baibain, ita simu Prezidente da Repúblika iha munisípiu balu ka, iha postu administrativu balu ka, iha suku balu, ita hatene. Ita tenke prepara. Prepara buat ruma ne'ebé katuas lia-na'in sira prepara dadoli. Joven sira prepara múzika ruma ka dansa ruma. I autoridade lokál sira prepara tais ruma ka selenda ruma. Nune'e mós, ita atu simu Jesus iha Natál. Jesus ida ne'ebé moris nia na'in, tempu nia na'in. Ida ne'ebé mai halibur tiha ita iha nia kreda, ne'ebé ita sei selebra iha Natál ne'e, maibé ida ne'ebé sei mai fila fali. Hanesan liurai, liurai hotu-hotu ninian, liurai lia-loos ninian, liurai justisa ninian. Verdade i justisa, justisa i verdade. Ne'ebé ita prepara atu simu liurai ida-ne'e, hakarak ka lakohi, ita tenke hadi'a an buat rua. Ida, hadi'a ita-nia relasaun ho ita-nia maluk sira. Ita-nia relasaun ho ita-nia maluk sira, ita hatene katak dala ruma ita ne'ebé maka sai ona apá ho amá, dala ruma ita balu apá ho amá sei moris. Ita-nia apá ho amá ida ne'ebé sei moris ne'e, idade ona, mormoras, nehan la iha ona, forsa la iha ona. Ne'ebé sira ko'alia barak, murmura barak. Ita pasiénsia ho sira ka lae? Sira ne'ebé Maromak uza sira atu tau ita iha mundu ne'e, ita pasiénsia ho sira ka lae? Ita hanoin katak sira agora forsa la iha ona, sira ferik ona, katuas ona, sira han susar ona, tanba nehan la iha ona. Maibé ita-nia domin ba sira to'o iha ne'ebé? Ida-ne'e hakarak ka lakohi, ita-nia preparasaun atu simu Jesus iha Natál hatudu ita-nia mudansa de komportamentu, mudansa de atitude. Ita-nia domin ba inan-aman ne'ebé idade ona, ferik ona, katuas ona. Ba apá ho amá, ita-nia relasaun ho oan sira, ita-nia edukasaun, maneira hasee oan sira, saúda oan sira. Ita-nia liafuan halo nu'usá? Dala ruma ita dehan katak, se ita servisu iha fatin públiku ruma, ita-nia problema iha uma laran bele lori ba to'o fali iha servisu fatin. Ita-nia problema servisu fatin bele ba lori ba to'o fali iha uma. Afinál, ita-nia problema iha uma, ita-nia kolega servisu la hatene buat ida. Maibé dala ruma ita bá ko'alia liafuan ne'ebé groseiru, hasoru sira, sira hakfodak, ai, be ha'u ko'alia buat di'ak ida, halo nu'usá mak nia simu mai ketak-ketak loos? Ou pelo contrário, ita-nia problema iha servisu fatin, ita-nia diretór ka, ita-nia xefe, gabinete ka, ko'alia liafuan ruma maka'as mai ita tanba buat ruma falla. Ita stress iha servisu fatin, dala ruma toba, labarik halai hasoru mai ita. Haksolok loos, maibé dala ruma ita simu ladún di'ak. Ita hirus ida-ne'e, hirus ida-ne'ebá. Ou ferik-oan, ou katuas-oan iha uma. La hatene buat ida kona-ba ita-nia problema iha servisu, maibé dala ruma mós ita simu hanesan ne'e. Ida-ne'e atu dehan katak, hakarak ka lakohi, ita ne'e Jesus Kristu ninian, ita Jesus Kristu ninia ema. Entaun atu simu Jesus Kristu iha Natál, ita presiza halo reflesaun hodi muda ita-nia vida, muda ita-nia komportamentu, muda ita-nia hahalok ruma. I liuliu iha ida ne'ebé mak ita nunka hatene. Simu Jesus iha Natál, ita hatene hela. 24 kalan ne'e hanesan mós tama ona 25. Ne'ebé Natál ita selebra iha 25 de dezembro. Ita hatene klaru. Maibé Jesus ida ne'ebé atu mai, atu dada mundu tomak fila ba nia, fim do mundo ka, ou mai atu dada ita ida-idak fila ba nia, ne'e Jesus dehan: Ha'u sei mai hanesan na'ok-teen. Bele kaer ó iha dalan, bele kaer ó wainhira ó dukur hela, bele kaer ó wainhira ó servisu hela, iha ne'ebé de'it, ne'ebé ita rona ema mate barbarak, ne'ebé foin mak halo fulan ida horibainrua Dom Basílio. Nia kontente ho nia sobriñu ordenasaun, maibé momentu nia sai hosi dioseze Baucau, nia la dehan katak ha'u sei fila ka ha'u la fila. Maibé Maromak nia planu, Maromak kaer nia iha Suai, i mai lori nia iha Guido Valadares. Ne'ebé atu bispu fali ka, atu padre fali ka, atu sé, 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 ita ninia destinu la'ós iha ita-nia liman. Tanba ne'e maluk sira, mai ita prepara tempu Adventu ne'ebé iha semana haat nia laran, domingu haat nia laran, mai ita prepara ita-nia an ba Adventu. Ita simu Jesus iha Natál, maibé mós Adventu prepara ita la'ós ba Natál de'it, maibé atu simu Jesus iha tempu ne'ebé nia sei mosu mai hanesan liurai atu tesi lia mai ita hotu. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hadi'a ita-nia an. Ita-nia domin ba Na'i Maromak ne'e prioridade. Ita-nia hakru'uk iha Na'i Maromak nia futar oin prioridade. Ita-nia domin ba Na'i Maromak, ita-nia respeitu ba Na'i Maromak, hatudu hosi ita-nia komportamentu ba ita-nia maluk sira, ba ita-nia maun-alin sira. Ne'ebé di'ak ho Na'i Maromak, tradús iha ita-nia di'ak ba ita-nia maluk sira. Fiar iha Na'i Maromak, hatudu iha ita-nia moris loroloron ho ita-nia maluk sira. Hadomi Na'i Maromak, hatudu hosi ita-nia domin mós ba ita-nia maluk sira. Maluk sira, ita Jesus ninian. La'ós iha momentu ne'ebé ita atu mate de'it. Maibé ita Jesus ninian, hahú kedas bainhira ita simu batizmu, ita la'o iha Jesus nia kreda, i ikus mai kreda ida-ne'e sei lori ita, halibur ita, lalen ita ba hamutuk ho Jesus Kristu, kreda ida ne'ebé simboliza lalehan. Maluk sira, dala ida tan, mai ita prepara ita-nia an iha tempu Adventu ida-ne'e, hodi hadi'a ita-nia an. Mai ita prepara ita-nia an ho buat sira seluk, inklui prezépiu, maibé keta haluha. Labele haksolok an hela iha prezépiu, labele uza Natál hodi hemu, han, haluha rai tiha. I Natál dia 24 kalan, 25 dadeer, dala barak ita haluha tiha katak Natál ne'e ita tenke bá misa. Natál ne'e ita tenke bá rei netik Meninu Jesus ida ne'ebé mai, nia nu'udar Maromak Fillu, maibé nia mai hasoru malu ho ita. Ne'ebé Jesus Kristu enkarnadu mai hasoru ita.